fixaनांगौ मानि fixaनांगौ sase haydum. Angai maham gelle kisah. Rodek naik deh. Benar. Ya. Ada bidang ada. Bisa dia lihat. Motor sono mau digdar. Mau digdar. Ayo. Mana jadi songsaraw lai. Tinggal bugila. Oh. Wrong number also रायलायनांगौ र' दासो नागिरनांगोनलै जाबाय दे आयौ सिंफोराबो सादों आयौ बाबु ओइ सियाबु बिलानालाय दै Dona geli dong. Baba, kita ulang. Aduh, salah. Mohamed gille yang kisah, padai. Amani ya, jamani dia. Saya ini mau. Hoi, kerana kau dari mana? Hah? Nung kebun dong. Ini tension जाबाय थादों आं सुमिथिखौ खोनादोंना बाबु खरो दै बिनायलाय जलि Gerbu khonayaw ma dong neng rozaya dong ya angni gerbuaw dong na nengni gerbuaw dong sona angni sona nengku angin deglai targen na Baba, ada lagi nih di rumah tuh. Nengku na opsya ayo hinjaw lawan ini khadeng na baba nenglai ma mintigo Papa, neng hinjaw lawan bukan ke mama aku ya bukan matu. Oh no. Ma bung nenglai sya wan jeng ke thang na roh ada seza ni le na lấy cái lại cho cái neo hành động gì kia gì à good yeah thử đi thằng trên năm á hình dâu này nữa thằng sẽ đâu
Kak. Hai berendang nih, Cik. Oh, nah. Apa nak pesan ni? Apa? Ya boleh ya. Mani pesan goli. Berendang apa? Mak call kamu orang dia balance gaya, nak pesan aku. Oh. Salah. Nali apa? Aku dengar dia. Nali apa nak? Naik dong hati ni. Apa ya ang kemana na? Pongbai di sonbai deh. Fैसा बिबाबो होआ मा खालामगोन आं आंहाथ' जेबो राहाबो गैया खामानिबो मावनो हाया मा खालामगोन आं दायो Bro, perberat bisa kolam. Phone aku biasa call kamu ruang. Hello Sona, dakhalam dulu. Aku mau tulis 5 balik Sona. I love you Sona. I love you. Dah jenis deh. Angro estate dokanau thangna fini ro. Sada gaya lei, sada lain dah. Ini ro dokanau. Kalau lihat soalan bro, ayah, hut, mau sulit le, ayah, ini nama dia macam, setelah ini, ayah, ayo, shikhaw ke, hut, nonga, bro, hut, mana? Babu! Gimana? Angni bag ni kan, money bag ni kan, salah di mana? Lagi. Cuma kom? Nunggu lagi. Nunggu lagi. Nama apa? Ya.
Bidi nङा, ro. Oi, nों अबेनिलै? हा? बाथाबारि। नोंथांनि नामा मा? दाखाल। हा? ओइ, ओमफ्राय मबाइल नाम्बार दंना गैया? दाखाल। Halo. Oh, hello. Oh, daal na? Oh, नोंथांनि फिसालाया खावदों ना? सिखाव खावदों? मा? आंनि फिसालाया बुजादों? आयौ, र', आं थांगासिनो दं। Oh, जोंनि गामियाव हमनानै दोननाय जादों। फै। र'. Oh. ধরে নাকি? Oh, itu na? Oh, itu. Wes, dari mana? Mur gaड़ी सर करबे? अरे तोकना. Eh, kota pun hari. এনে শুরু নাকি মানুহ তই? হেই কেনকা? ইমান ভাল বাবা মানুহ. Hey, no. Go. No. Onnai! Weh, ro. Bidi nggak. Ro. Saya pikirkan. Ro. Ikut kanan. Kanan juga. Ro. Wah, dah aku kayak gitu. Ada kunci kok mulai. Ro. Halo. Ro, sini bagi. Oh, apa? Betul kanan. Kanan. Ro. Hei, berat. Siapa yang hebat tu mana you? Ha? Aku 5 hodoं. Lima ha? Nोंसोरनि थाखायनो दिनै बर' हारिया बेफोरबायदि फान्दायाव गोलैदों। बिमा फिसाया जुदि फिसालाखौ सामलायनो हायाबा ओइ नों मानो बिदि सखावदों हा? मानो खालामना? सिगाङाव आं फैसा बिबा बाबा आंखौ बुयोमोन आरो आगैखौ अनोमोन बेनिखायनो आं बिदि जाबाय बेफोर मा? जाला गोदो उन्दैयाव फिसाखौ खांनो हायाबा फैसा होनो हायाबा दिनै नांगौखौ सुफुंनो हायाबा नों जोनोम मानो होदोंमोन? हा? दिनै नोंनि थाखायनो गथ'आ सिखाव खालामनानै हारिखौ बदनाम खालामनां जानांबाय। Di जाबाय. हा मा नांगौ नोंनो? बोराय दिनैनिफ्राय आरो बिदि बेफोरबायदि फिसालाखौ खालामनो ना? दिनैनिफ्राय गथ'खौ जोनोम होदोंबा गथ'खौ सिबिनोबो रोंनांगोन फोरोंनोबो रोंनांगोन। ओंखायनो गथ'खौ जेबो टेनसन होआलासिनो आलो गोजोनै गिदिरसिम संसार जानायाव जौगाथाय होनांगौ। जाबाय रायजोफोर जोंनि माखासे आरो एबारनिफ्राय बिदि नुयोबा लांदां खालामगोन आरो मोजाङै सामलाय एबारनिफ्राय Sob, ang itu जाबाय जों दिनैनिफ्राय बिदि खालामनांगौ Mana ada di dunia? Benar apa? Oh, dari itu paling.